Talið síma, spara tíma, leysa málin, spá í spilin. Senda skilaboð, senda myndir, vera í samskiptum, eiga vini, tilheyra hópi, vera hress, ungur og frjáls. Þetta er í dæmigerða nútíma þjóðfélag, sér hannað af ímyndarsérfræðingum stórfyrirtækjana. Það kemur hins vegar hvergi fram að GSM-símar eru stór varasöm tæki. Vísindamenn og margir fleiri hafa undanfarin ár verið að komast á þá skoðun. Jónatan Harðarsson er eitt þeirra. Jónatan hefur árabil verið einarður baráttumaður gegn farsímum og tækjum sem gefa frá sér örbylgjur. Það kemur ekki til á góðu. Jónatan Harðarsson hefur orðið fyrir skaða af völdum GSM-síma. Útbreiðsla GSM-síma hefur verið gríðarlega hröð á undanförðum árum. Fjórðungur mannkyns hefur af fúsum og frjálsum vilja berað heila sinn fyrir örbylgjum. Þetta hefur verið kallað stærsta læknisfræði tilraun sögunar. Engin veit hver niðurstaða tilraunarinnar verður, en áhyggjur manna af þessari þróun hafa aukist mjög á síðari árum. Ekki síst svo staðreynd að sífellt yngri börn nota farsíma. Ég hef mjög miklar áhyggjur af þeirri þróun að börn, allt niður í 6 ára aldur, séu með og eigi GSM-síma. Sko, ég get gjarna en ímynda mér að þetta hafi mjög slæm áhrif á vöxt og þroska heilan síðan. Innlögnum hingað á geðdeild hefur fjölgað talsvert. Fólk er að koma hérna með svona mjög óljós einkenni. Það er að kvarta þreytu, slapplik og slén. Það er að kvarta eyrnasuð eða tinnitus. Það er að kvarta erfiðleika í kynlífi. Og síðan er líka með svona ýmsa félagslega erfiðleika. Til dæmis erfiðleika með peningamál, fjölskylduvandamál, hjónabandserfiðleika og ýmislegt annað. Flestar rannsóknir sem farið hafa fram hafa einkum beinst að því hvort örbylgju, rafmagns, segulsviðsbylgjur eða ÖRSB auki líkur á æxlismyndun í heila en allar komist að þeirri niðurstöðu að svo sé ekki. Þó eru til vísindamenn sem halda öðru fram og segja að gríðarlegir fjárhagslegir hagsmunir símafyrirtækjanna eigi sinn þátt í því að niðurstöður rannsókna eru iðulega þeim í hag. Mä olin nuorena tutkijana mukana tässä projektissa, missä me tutkittiin GSM-puhelimen vaikutusta aivoihin. Me ei tehty näitä kokeita ihmisillä, vaan me tehtiin rotta- ja hiirikokeita. Me saatiin tulokseksi, että 65% niistä rotista ja hiiristä, jotka me oltiin altistettu tälle GSM-säteilylle, sai joko aivovaurioita tai sitten ne kuoli kokonaan. No okei, meillä oli tulokset selvillä ja meillä oli tarkoitus julkaista nämä tulokset, kun tätä projektia johtanut professori katosi. Siitä on nyt jonkun verran aikaa ja sen jälkeen kukaan ei ole kuullut hänestä. Sitten professorin katoamisen jälkeen meidän laboratorioon tuli poliisi, hävitti kaikki ne rotat ja hiiret, jotka olivat vielä elossa ja kärsi näistä oireista. Ne hävitti kaikki meidän tutkimusaineiston, kaikki dokumentit. Ja aika pian tämän poliisin vierailun jälkeen sitten tutkimustulokset julkaistiinkin, mutta ne ei ole ne tulokset, mitä me oltiin saatu meidän tutkimuksissa, vaan jotain ihan muuta. Televisiossa, lehdissä, radiossa kerrottiin, että nyt on tutkittu GSM-säteilyn vaikutuksia rottien ja hiirten aivotoimintaan, ja nämä kokeet osoittaa, että ei ole mitään, ei positiivista eikä negatiivista vaikutusta, eli ei mitään seurauksia tästä GSM-säteilystä. Það finnast dæmi slíks, að fyrirtæki hafi jafnvel beitt lúalegum bröðum til þess að fá þær rannsóknarniðurstöður sem fyrirtækin kjósa. Jónatan Harðarsson, sem hlotið hefur menntun í Háskóla Íslands, er ekki vafa hver stendur að baki ofsóknunum gegn þeim vísindamönnum sem látið hafa þessi mál sig varða. Jónatan hefur nú hafið baróttu fyrir því að sannleikurinn komi ljós, að símafyrirtækin viðurkenni vandan og axli ábyrðina. Sko, ég var að vinna við hérna háspennukassana,
aðla. Ég var að gera við því svona háspennukassa, svona spilakassa. Ég voru alltaf að kalla mig út, þetta var alltaf bíl á kvöldin og helgar og svona og ég var alltaf með bara síman á mér. Ég var alveg stór skattað bara eftir það. Ég get bara sýnt þér þetta. Í dag get ég ekki lyft löppinni nema eitthvað svona, sko. Ég kemst ekki með hennar mikið herra. Þetta er bara út af því að, þetta er bara, meðmjöliðin er bara ónýtt aðeins, bara. Ég hafði nú ég kannski farið núna og með alveg svaðalega sár hérna á mjöðminni maður. Og allar þessar mjöðma skipta aðgerði sem að til dæmis vera að gera í dag, það er glukka út af svona hlutum. Og svo þegar ég var búin að vera með símann í smá tíma, svona, þá fór ég að finna fyrir rosalegum höfuverkjum. Og ýmis vanlíðan svona sem að bættist við það líka, sko. En það var svolítið erfitt átt að sjá því svona hvað þetta var nákvæmlega, hvernig þetta byrjaði alveg. Það kom svona leiti svona eitt af öðru. Saga Jónatans er síður eins og einstæmi. Fjölmargir einstaklingar hafa svipað að sögu að segja. Ég fundi fyrir svona hita í andliti og kvalafullum hausverk. Finn fyrir sem sagt svona álægi eða spennu. Svona hitaverk í eirað, innra eirað, eftir að hafa talað í símann í svona tímindur kortur. Fyrir að heyra svona, er eins og, bara eins og hringingu. Ég held fyrst að þetta væri, að væri eitthvað síma að hringja, hvað það er, nálægt mér en það var ekkit, það var engin síma að hringja þannig, þetta var bara í höfðinu mér sem þetta heyrðist, þessi hringing. Svo fór að koma lög, svona kaflar úr einhverjum gömlum lögum sem að síðan að maður hefði heyrt þegar maður bara lítill. Og ég fór að fá þau alveg, þau bara, voru bara föst í höfðinu á mér heilu dagana og ég gat ekki sofið út af þessu og þetta var það varst að þetta í laginu hérna Dominikini, kini, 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 kini. Það nunnulagið hana, þetta var rosalega vinsælt þegar fyrir 40 árum eða eitthvað hafnilega. Mamma var nefnilega alltaf með þetta í gangi sko þegar hún var að skúra í gamla dag. Þetta var einhvers staðar svo bara eins og að færi í gang bara spóla í höfðinu á mér og bara spila þetta alveg stanslaust bara. Dominique, nique, nique, s'en allait tout simplement routier, pauvre et chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du... Það eru örbylgjur sem að GSM símar gefa frá sér geta náttúrulega sjálfsagt haft einhver áhrif á heilann. Það er alveg að mæla það. En ég var mjög erfitt með að skilja hvernig það getur valdið svona alvarlegum einkennum eins og ofskyninum. Og svo minnið líka, þetta var, hafði svo minnið líka fór að klikka líka, sko. Ég fór að vera, var það svo gleymin og ég bara hætti að muna, ég mundi kannski ekki hvað ég hefði borðað daginn áður eða og mundi ekki hvað hefði verið frétt og nú kvöldið áður bara og mér fannst ég bara ekki muna neitt. Ég er veit að ná þessu öllu saman. Þetta er svo mikið í boði, þetta er svo marga stöður í gangi. Það eru þetta aftur að sjá á málunum þegar maður er að horfa á sjónvarpið annað borð. Og þegar bann þá hitti ég álfa svo mikið. Þegar þá komu þeir svo mikið til mín og voru svo mikið í kringum mig. En svo náttúrulega þegar ég fullorðnar sko þá svona misti ég trúna. En svo fóru þeir að koma til mín aftur. Birtast mér og þeir náttúrulega eru í öllum klettum og steinum og þeir eru náttúrulega og bara út á götu. Það er náttúrulega ekki öllum gefið að koma auga á það samt, þetta er svona viss gáfa. Þetta er svona viss hæfileiki. Hringi mömmu. Já, hæ. Heyrðu, ég ætlaði bara rétt að láta þið vita. Ég er í tökum. Já, þeir eru komnir til mér strákarnir. Já, einmitt. Já, þeir eru rosalega fínir strákar. Já. Er maður, ég ætla bara rétt að láta heyra í mér. Það er allt í lagi, já. Þeir eru séð það. Já, allt í lagi, já. Ég skynna því, já, bless.
Sko maður, ég tek enga á þetta. Hann var skemmtilegu drengur og trúða álfa og lék sig með legokubba. Hann byggði heilu inna húsin, mjög góður drengur og skemmtilegur og heilbrigður. Var alltaf svo fjörugur og var út allt að leika sér. Eftir að hann veiktist þá hann gerbreyttur. Þegar ég veiktist þá alltaf urðu fjármáni rosalega erfið. Og svona fór að síga svolítið ógjafi hliðina með það allt saman. En ég náttúrulega, ég gerir mitt besta að standa við þetta allt saman, allar þessar skuldbindingar og borga jeppanum og græjunum og möblunum á því öllu náttúrulega. Böð konin í siglingu til hérna, Bahamas í siglingu maður og utanlandsferðir svona, skíðaferðir og ýmislegt. Og ég náttúrulega reyndi að fá auka tekjur í kössunum, sem gekk ágætlega til að byrja með, en svo lenti ég alveg hrikalegu lúsingstrygg og ég alveg tapaði hana eitt mánuð, sko, tapaði ég alveg, ég veit ekki hvað miklu var. Svo endaði þetta maður alltaf með deiluna við bankan, það voru alltaf rosalega erfiðar. Þeir skilja ekkert í fólki, þeir hugsa bara með að græða. Og konar svona, hún stóð nú ekkert með mér í þessu neitt. Ég kannski vaknaði og þá var hann ekkert í rúminu og því ég fór að leita og þá var hann bara til garði. Þá var hann kannski bara í sokkunum. Ég kallaði í hann og hann vildi ekkert koma inn og hlýta engu. Þannig að eiginlega rann þetta bara út í sandinn, bara svona margir hluti sem hjálpuðu staða. En saga þeirra Ástu og Jónatans á sér sorglegri hliðar. Þau höfðu ákveðið að eignast barn um það leiti sem Jónatan fór að ganga með farsíma í beltistað. Hann hefði verið þarna með síman alltaf í beltinu. Það voru víst einhverju geislar sem hefur valdið þessari ófrjósemi. Sæði Karlmann á Vesturlöndum hefur farið aftur. Ófrjósemisvandamál hafa aukist stórlega á síðustu árum. Franski vísindamaðurinn Christophe Lecomte hefur ásamt samstarfsmönnum sínum stundað viðamiklar rannsóknir á frjósemi karla. Tout à fait. Donc nous avons fait une expérience sur deux groupes de personnes, sur le sperme humain. Où on a placé pour le groupe 1, un premier groupe a eu son téléphone portable dans la poche de pantalon pendant un mois, ou alors dans une boîte attachée à leur ceinture. Le deuxième groupe n'a utilisé de téléphone portable en aucun cas pendant le premier mois. Le sperme de chacun des deux groupes a été injecté sur une femme volontaire, où on a injecté le sperme de chacun des deux côtés des ovaires. Comme vous pouvez le voir, Le sperme du groupe 2 n'a aucune chance de fertiliser l'ovaire de la femme volontaire. Les résultats sont éloquents. Le monde industriel doit être au courant de ces informations. Comme vous pouvez le voir, les groupes de téléphonie mobile nous cachent la réalité en corrompant les médias et les scientifiques. Sumir taka enga áhættu og notast við svokallaðan handfrjálsan búnað. Mér finnst það mikið betra að hafa handfrjálsan búnað GSM-síma. Ég fengi höfuverk að tala beint í símann. Mér handfrjálsan búnað er en allt annað. Það breytir miklu. Samkvæmt nýlegri breskri rannsókn kom í ljós að örbylgjugeislun margfaldaðist ef notaður var handfrjáls búnaður. Eini búnaðurinn sem teljum á örgan til hlífðarhöfðinu er svo kallaður hlustunarpípu búnaður. Þetta kom bara að illra nauðsinn vegna þess að ég fæ bara hausverkaði að tala í farsíma. Þannig að ég fekk mér þetta, svona lækna hlustunarpípu og það gerir alveg gæfu muninn vegna þess að þetta eru gúmmíi og hérna er sem sagt setjum að venjulega eyrað og þetta hlustar hérna og svo tala ég bara í síman svona. Handfrjáls búnaður. Íbúar í nágrenni örbylgjusenda hafa margir kvartað undan höfuverk. Ég vissi faktist ekkert hvað það var sem að vara valda þessum höfuverk. Fyrir einn daginn þá, sko, hann hætti bara, skyndilega. Skyndilega var hann bara farinn. Og mér fannst það náttúrulega skrítið. Og komst að því bara fyrir rælni síðan að GSM-sendirinn á í hverfinu hafði sem sagt, hafði sloknað á honum. Og hérna, ekki takk þetta, skan. Þetta hafa þetta. Nei, mamma vill að hafa þetta. Þú maður hafa þetta á aska mig. Jú, það miklu hollara. Og hérna, og það bara sloknað á sendinum. Og það var þetta lit sem að höfverkur minn hvarf.
Og mér fannst náttúrulega þetta ég hlýt að finna ég yrði að finna þá leið til þess að verja höfuðið vegna þess að það greinilega bylgjur eða geislar í loftinu sem að valda þessum höfuðverk hjá mér. Og ég var bara að leita leiða til þess að verja höfuðið á mér og börnunum mínum og manninum. Og ég datt mér á þessa leið að setja álpappir höfuðið. Alkunna er að sjónvörp og útvörp gefa frá sér einkennileg hljóð þegar GSM sími er nærri. En færri vita að fjölmörg önnur tæki verða fyrir áhrifum frá GSM símum. Og ég tók eftir því bara einu sinni það var ég að tala í síman hérna við útvörpin og heyrði svona skríti hljóðu tækinu og fór að byrja þetta saman með önnur tæki og þetta heyrist alveg bara ótrúlustu stöðum. Já, 800 vattar ykkur, kraft mikilvæg góð. Já, hún mæli með henni. En hún fer að væla þegar það kemur síni eða hvað. Já, það er ekki alveg nóg gott. Nei. Tvöföld samlokugrill, já. Mjög þægileg, já. Ljóð sem gefa til kynna. Já, og það, þau gefa frá sér svona hljóð eða hvað? Já, þá. Það er hægt að fá bætur út á það, ég nefnilega er fengið sko skaða út á GSM símanótkun. Eru þau með bætur út fyrir svolíðis? Það er ekki mitt að meta það. Þetta er eins og meður blað fyrir þig og svo þarf að koma vatnurflag. Það er svona upphaf fyrir síns. Það er svona flókið. Nei, nei. Ef þú ert að segja ekki meira, þá styrir þið til læknis. Það er algjörlega hann sem sendur öll gögn inn. Þannig það er ekki við hér í afgjörslinu sem að metum það. Metum það. Ég er náttúrulega orðin öryggi út af þessu. Það er ekki spurning. Þetta er svo alveglegur sjúkdómur. Ég myndi segja það, ég væri bara 100% öryggi. Og ég hef búin að reyna að fá þetta eitthvað svona viðurkennt til að fá bætur. Það er bara svo erfitt. Maður kemur alltaf að lokuðum dyrum í kerfinu. Það sem að getur komið upp í starfi hjá manni, það komið til manns einstaklingur sem vilji fá sem sagt vottorð vegna skertra starfsgetu og við skoðun og viðtal kemur ekkert fram sem að styrkir þá skoðun hans. Þá auðvitað skrifa ég vottorð í samræmi við það. Og það fer síðan til tryggingastofnuna til endurmats og ákvörðunar. Ég myndi alls ekki skrifa undir það að örbylgjur frá GSM sím gætu valdir örorku. Það myndi ég alls ekki gera. Já, mér finnst sorglegt að bróður minn skuli nú ekki fá viðkönningi á sinni örorku. Ég veit að hann er búinn að ganga á milli stofnana og að leita rétta síns en ég stend 100% með honum og veit að hann líður illa. Ég hef meðal að samið þetta lag hérna hljónundi stundings. Eftir ára langa baráttu við kerfið er ég pass. Við alla kerfis kalla segir farið þið í rass. Grundvalla mínar kenningar á reynslu það þessa. Eða var það kannski óvart? Var það kannski óvart sem ég? Það er eitt sem ég vil segja. Þrátt fyrir gífurlegt andstreymi hefur Jónatan ekki gefist upp. Hann hefur ákveðið að ganga sjálfur á fund forráðamanna stórfyrirtækjanna sem reka símkerfin á Íslandi. Ég vil segja þér. Besta leiðin er að panta tíma bara hjá honum. Eftir ára langa baráttu við kerfið er ég pass.
Við alla kerfis kalla segir farið þið í ras. Góðan, ég ætla að ræða við forstjórann. Ég ætla að ræða við hann bara skaðsemi ekki SM síma. Jú, ég hérna, ég aðtúi þetta alveg hann. Gengur bara ekkert að fá viðtal við þessa menn. Þeir eru alltaf bara á fundum eða í útlöndum eða einhverstaðar bara, annars staðar en það sem er eiga að vera. Forsvarsmenn símafyrirtækjana hafna með öllu fullyrðingum Jónatans. Ef einhver heldur svona löguðu fram, þá er það algjörlega tilhæfulaust. Rannsóknum var sýnt fram á að tala í farsíma og nota farsíma er algjörlega skaðlaust. Ef einhver heldur því fram að hafa orðið fyrir skaða af GSM símum, að þá verður hann að færa rök fyrir máli sínu, að því þeir ekkert að halda þessu fram svona rök laust. Sannanir. Ég veit ekki hvaða sannanir þið viljaði að fá. Mér finnst þetta nú verið aðeinslega hálf vonlaust. Ég geti svona ekkert sannað það neitt, endilega, en... Jú, ég geti hann alveg gengið sendur ykkur rannsóknir þess svona. Ég sé samt ekki alveg tilgangi með því. Eftir talsverða eftirgrænslan fundum við lækni sem var tilbúin að líta á Jónatan og gera honum rannsóknir í því skyni að sanna eða afsanna fullyrðingar hans þann skaða sem hann telur sig af orði fyrir af völdum örbylgjugeislunar. Til þess að hafa samanburð við Jónatan var gerð tilraun á nokkrum sjálfboðaliðum sem miðaði því að meta áhrif örbylgjugeislunar á höfuðið. Sjálfboðaliðarnir áttu það sameiginlegt að hafa lítið sem ekkert notað GSM-síma. Áður en hinn eiginlega tilraun hófst þurftu þáttakendurnir að gangast undir læknisskoðun. Í ljós kom að allir voru færir að taka þátt í tilrauninni. Sjálfboðaliðarnir voru með farsíma við höfuð allan sólarhringin í 8 vikur. Þeir fengu þó 15 mínútna hlé á sólarhringin. Niðurstöðunar voru sláandi. Það sem áður voru glaðvær ungmenni eru nú heilaskattaðir vesalingar. Þetta komið gjörsamlega í opna skjöldu. Hversu mikil áhrif þessa spektra og gamma bylgjuskildu, hversu mikil áhrif það hafa heilastarfsemina. Þetta bara slökktu og sumum starfstöðum heilas og hafði óafturkræf áhrif. Sjálfboðaliðarnir eru nú atvinnulausir og verja mestum tíma sínum á kaffihúsum. Já, ég er hugsa að bjóða fram til öryggisbandalagsins. Minnstu grænir var að standa sig mikið betur í þessum málum heldur en allir. Það er allt og dýrt í strætó. Og hann fær, held ég, hvað miðan á 78. Það er ekkert að gerast síðan. Þetta er allt afið að kenna. Já. Við hjá símanum höfum ákveðið að tjá okkur ekkert frekar í þessu máli fyrir það hefur verið rannsakað alveg hún í kjöln. Hver er þessi læknir sem stendur fyrir þessu? Niðurstöður tilraunanna gáfu Jónatan ástæðu til bjartsýni. Svo virtist sem áralöng barótta hans væri loksins að skila árangri. Hann hefur nú ákveðið að stofna samtök baróttufólks gegn farsímum. In a well-oiled, versatile organization, they in their turn pass on the baton of top quality. Baton of top quality. This is a process in which all units involved in making a package are managed with professionalism. Góðu gestir, velkominir á þennan stoppfund samtakanna. Já, ég bara ræða mig. Halló, eitt, tveir. Þeir allir eru komnir, þá held ég smá framsöðuræði. Kemur svo bara í gang. Og býð fólk vel komið á svona eitthvað. Bara, þú veist, allir líði vel. Svo kemur Sturla, náttúrulega, hann kynir niðurstöðnar úr rannsóninni. Úr rannsóninu sem hann gerði, sem að eru mjög sláandi niðurstöður. Og það er eftir að vekja alveg rosalega athygli. Sjálfboðaliðarnir sem voru í tilraununum, þeir koma og hann ætlar að sína þá og sína fram á hvað þeir raun og veru fyrir. Og það verður kosin stjórn og gjaldkeri og þetta verður bara... Þetta fer að byrja bara, fólk sýtur að fara fyrir að koma.
Já, ég skil þetta nú ekki. Bróðir minn ætlaði nú allan að koma, sko. Mamma líka það, ég skil mér bara ekki í þessu. Fullt af liði sem ætlaði að koma. Hann er fullt af liði. Þetta er alveg meira þá klúður eiginlega. Ég skil nú samt ekki, hann er sturla, hann ætlaði nú að koma. Gæti að verið bara að auglýsingin. Ég þarf að koma þessi blöðin líka. Almennilega. Það var bara ekki nógu vel auglýst. Svo er þetta líka kannski svolítið langt út úr þessu staður. Þetta er Sturla hérna, ekki við eins og er, skilji eftir skilaboð. Þetta er Sturla hérna, ekki við eins og er, skilji eftir skilaboð. Þetta símanúmer er lokað. Það er engin notandi með þetta símanúmer. Er við reyndum að ná tali af Sturlu Jónsson, gekk það erfilega. Hann lét ekki ná í sig svo vikum skipti. Ég neita að tjá mig þetta mál. Þessi rannsókn fór aldrei fram. Þetta er bara miskilningur hjá ykkur strákar. Kom ykkur í burtu og hætti að ónáða mig. Þetta er margt mjög fallegt í þessu. Þetta er svona... Já. Margt skemmtilegir hlutir. Svo kemur ekkert ávart þannig. Maður reikna alveg með að þetta eru þakkað niður að þessum stóru, svona rosalega bomba eru bara þökkuð niður að þessum stóru GSM fyrirtækjum og peningafnum í þjóðfélaginu. Og þeir geta það ennþá, en það verður ekkert finnir þetta bara orðið eins og við sjáum með hvernig auðnin í Afríku er orðin. Þegar GSM pestin verður komin á það stig sem þetta kemur alltaf upp á yfirborðið. En ég hefði bara viljað stöðu þetta strax í fæðingu. Þrátt fyrir mikið mótlæti heldur Jónatan áfram baróttunni. Jónatan er ekki vafa að baróta hans á eftir að skila árangri. Það er aðeins spurning tíma.